Mihkel, ilus parketi kõlbulikkus. Mulle tundub, et oma näitusega Puu süü 2018. aastal Eesti Vabariik 100 raames jõudis Mihkel ilus nagu sellise nagu eepilise ulatuseni oma tööde juures. Et kui ta tööd on muidu rääkinud väga palju maalikunstist endast ja räägib ka see töö muidugi väga palju just maalikunstist endast, siis läbi selle Puu süü teema, ja mis on nagu pühendatud Eesti metsa olukorrale ja tulevikule, tegi Mihkel nagu mingi sammu kuskile edasi.